Assalamualaikum. Hi guys. I'm going to continue with the second factor that affect the system at equilibrium by using Chatellier's principle. Faktor yang kita akan fokus hari ini adalah pressure and volume. Dan ada addition dekat sini sikit di mana we will focus as well about addition of inert gas at constant volume dan addition of inert gas at constant pressure. So let's focus the first one iaitu relationship antara pressure and volume. So kebiasaannya pressure and volume are interrelated with one another di mana we have the ideal gas equation PV equals to nRT. Apabila kita rearrange the equation, we will get pressure equals to nRT over V. Dan dekat sini, kita boleh relate sekarang sekiranya pressure bertambah, volume akan berkurang. So, maknanya at the same temperature and amount of gas, we can say that pressure is inversely proportional to the volume. So, sekiranya saya ada this example, contohnya saya increase the pressure, what happen? Awak akan kurangkan volume. Kita akan tekan dan molekul awak akan mempunyai few number of moles for the gas. Sekiranya saya lower the pressure, dia akan hasilkan benda yang opposite to this one, iaitu higher volume with more number of moles of gas. Seterusnya, ada beberapa key things yang kita kena faham based on pressure-volume relationship. When we discuss about pressure-volume, we must ensure that the involved species are in gaseous phase only. Dan pressure volume depend on the number of moles of the gaseous species. So, untuk dapatkan number of moles for the gaseous species, awak kena pastikan stoichiometric coefficient dia adalah balance, iaitu macam mana kita balance the equation lah. And then, at the same temperature and amount of gas, macam saya mention tadi, pressure is inversely proportional to the volume due to this formula, iaitu P equals to nRT over V. So, contoh, saya ada PCl3 gas plus Cl2 gas reversible with PCl5 gas. Sekiranya kita nak change ataupun disturb this equilibrium, kita tak boleh kacau one species only kerana pressure of species dia berada dalam satu container yang sama. So, when we want to change the pressure volume, it will give the same effect to the entire system, di mana semua species akan mengalami disturbance yang sama kerana mereka berada dalam satu container. So far dah belajar apa relationship dan beberapa key points yang awak kena faham tentang pressure and volume. Now we are going to discuss about the effect of pressure on equilibrium, di mana kita boleh divide into three different types. The first one, pressure by changing the volume. The second one, addition of inert gas at constant pressure. Dan last one, addition of inert gas at constant volume. Tadi saya ada mention, apabila awak increase ataupun decrease the pressure or volume, awak akan relate with the number of moles for the gaseous species. Di situlah awak boleh tentukan the equilibrium shifting for your reaction. Contoh, saya ada dua cases di mana when you increase the pressure and decrease the volume, the equilibrium will shift to the side with smaller number of moles of gas. Sekiranya disturbance saya decrease the pressure but increase the volume, the equilibrium will shift to the side with bigger mole of gas. So di sinilah awak kena pastikan equation awak balance supaya awak boleh tentukan bilangan mole yang betul. Let's try one example. I have this reaction. This is reversible reaction where you can see that untuk bahagian reactant saya ada 2 mole of gas. And then untuk bahagian produk saya ada 1 mole. So sini 1, sini 1 dan sini 1. Okay? And then the next one, sekiranya saya disturb volume, di mana volume saya kurangkan. So bila kurangkan volume, pressure dia akan opposite. So gas pressure akan bertambah. Nilai QC is not equal to
Kc. So the system is not at equilibrium sebab awak disturb dia. So dengan ini, sistem akan reduce the disturbance by, first, dia akan reducing the number of gas molecule. So apabila dia nak reduce the number of gas molecule, dia akan shift to the right, iaitu di mana bahagian yang mempunyai smaller number of moles for gas. So what will happen? Concentration reactant awak ada 2 dekat sini akan berkurang, tetapi awak punya concentration for the product akan bertambah. So ingat, bila volume decrease, kita akan shift to the side yang kurang number of mole based on slide yang sebelum ni. How about example 7? Saya masih ada reaction yang sama. And then you have the 2 mole of gas untuk reactant dan 1 mole for the product. So apa saya nak buat tentang reaction ini? I will disturb the equilibrium, where what will happen sekiranya saya transfer the above equilibrium daripada flask 1.5 liter kepada 5 liter. So if you look carefully here, 1.5 liter, unit liter ni merujuk kepada volume. So apa yang kita nampak, 1.5 jadi 5. So volume increases. So bila volume increases, pressure akan opposite, decreases. So QC is not equal to KC. So di sinilah apabila volume increase, sistem akan reduce the disturbance. Macam mana dia reduce? Dia akan increase number of gas molecule. So number of gas molecule kita nak increase macam mana? Kita akan go ke bahagian yang banyak number of mole. So sebab itulah yang banyak number of mole dekat bahagian reactant. So the equilibrium will shift to the left. So kita draw anak panah tu to the left. So bila dia dah shift to the left, concentration untuk PCl3 dan Cl2 akan bertambah kerana dia di bahagian reactant. Tetapi concentration produk saya berkurang. So it is very simple. Now we go for example 8. This is my reversible reaction. And then saya ada 2 mole of gas bahagian reactant dan 1 mole of gas bahagian produk. Kenapa 1 mole? Sebab saya hanya consider H2O sahaja. Saya tak consider carbon because carbon here is in solid phase. Okay, now we are going to disturb this equilibrium dengan cara saya increase the volume. So saya increase the volume, maknanya gas pressure decreases. So QC is not equal to KC. So sistem akan counteract semula disturbance ini dengan cara dia akan increase the number of gas molecule. So number of gas molecule nak tambah macam mana? Kita akan go to site yang ada banyak number of mole. So tips dia dekat sini, bila increase maknanya pergi dekat bahagian yang banyak number of mole. So the equilibrium will shift to the left. So this is how you draw the direction of shifting. And apabila dia dah shift to the left, concentration awak punya hydrogen dan carbon monoxide akan bertambah. While concentration of water decreases. How about the concentration of carbon? Dia takkan ada efek apa-apa because this carbon is in solid phase. So I leave it try this 3 untuk awak punya kefahaman. Just bagi tahu sahaja apa yang terjadi untuk equilibrium shift. And then saya ada juga try this 4.0 as well. Now, untuk second type of change in pressure and volume, kita fokus bahagian addition of inert gas. So addition of inert gas, dia berkait rapat dengan perkataan total pressure. Total pressure untuk equilibrium system can be changed without changing its volume, di mana kita tambah inert gas. Apa contoh inert gas? Contoh inert gas macam neon, xenon, okay, ataupun helium. So ini semua adalah inert gas yang awak perlu tahu yang biasanya digunakan based on group 18 elements. Seterusnya, sekiranya awak tambah addition of inert gas, dia boleh study based on 2 conditions. First, at constant pressure and the second one at constant volume. So, mari kita lihat addition of inert gas based on
total pressure dan juga partial pressure. Tadi saya ada cakap perkataan penting adalah total pressure. So saya ada dua case. Ini before addition, ini after addition. So boleh nampak ada extra 1 mole of inert gas. And then let's say total pressure adalah 5 atm. Untuk before addition, so what happen, bila saya nak calculate total pressure, saya akan tambah semua partial pressure for all gases. Saya ada gas A, B and C. So total pressure dia untuk semua partial pressure semua gases adalah 5 atm. Contoh macam yang saya bagi ke atas ni. Tapi kalau saya nak calculate partial pressure untuk A dalam case this one, I will put PA equals to XA times with PT ataupun KA times with PT. So ini adalah formula yang kita dapat daripada Dalton's law. So what happen next? Saya akan masukkan mole. Untuk A adalah 4 dan total mole adalah 4 tambah 4 tambah 2. So 10. Darab dengan total pressure 5 atm. So saya akan dapat 2 atm untuk partial pressure of gas A. So apabila saya lihat dalam kes kedua di mana saya dah tambah inert gas 1 mole, total pressure akan kekal di mana masih lagi value 5 atm. Dan when we want to calculate based on the partial pressure for all gases, saya ada partial pressure gas A, B, C dan juga inert gas yang kita baru tambah. Tapi total pressure dia masih lagi 5 atm. So di sini awak boleh relate. Sekiranya saya tambah addition of inert gas, dia tak akan ganggu total pressure, masih kekal. Tetapi partial pressure akan berubah di mana number of mole sudah berubah, iaitu kita ada extra 1 mole. So kalau saya nak calculate partial pressure untuk A, saya ada the same formula. So untuk mole fraction for gas A, saya ada 4 mole untuk gas A over total mole untuk semua gases sekarang ada extra 1 mole untuk inert gas, dia jadi 11 darab dengan 5 atm. So partial pressure for A sudah berubah, bukan lagi 2 tapi dia berkurang kepada 1.82 atm. So inilah effect of inert gas at constant pressure, di mana saya ada constant pressure dekat sini 5 atm. So apa yang kita boleh conclude, di mana total pressure of the system does not change, tetapi partial pressure of gases in the system akan berkurang, macam calculation untuk gas A tadi. And then seterusnya, apa yang kita boleh conclude? Addition of inert gas at constant pressure cause the reaction equilibrium to shift through the direction with greater number of mole of gases. Sebab kan tadi dia dah berkurang kat sini kan. So dia akan pergi dekat bahagian yang ada banyak number of mole untuk tambah balik the partial pressure. So mari kita lihat example 9. So I have example 9, PCl3 here with Cl2 reversible with PCl5. So kalau lihat untuk bahagian reactant I have 2 mole of gas, while for product I have 1 mole. Sekiranya saya tambah noble gas kat sini, tak kisahlah apa jenis noble gas, tapi saya tambah dekat equilibrium sini. So di sini saya tambah addition of inert gas at constant pressure. So kita faham tadi partial pressure untuk gas akan berkurang. So gas yang mana yang akan berkurang? Gas yang ada dalam this reaction semua. So apabila dia berkurang, dia akan pergi ke bahagian di mana untuk tambah balik number of gas molecule. So dia akan pergi dekat bahagian yang banyak number of mole. So equilibrium shifts to the left. So bila equilibrium dah shifts to the left, awak boleh nampak concentration untuk reactant akan bertambah, while concentration for the product akan berkurang. So ingat itu adalah at constant pressure. Now, what if saya ada addition of inert gas at constant volume? So sekarang saya ada at constant volume, let's say saya ada different pressure. So P total, iaitu total pressure saya bagi 10 atm apabila
Saya tambah inert gas, dia jadi 11 atm. Sebab kita nak buat dalam constant volume. So, volume dia yang sama. So, apa yang terjadi kat sini, saya akan calculate partial pressure untuk gas A, di mana 4 mol over 10 mol darab dengan 10 atm untuk total pressure before addition of inert gas. Saya akan dapat partial pressure gas A 4 atm. However, sekiranya saya tambah 1 mol of inert gas, total pressure saya berubah sebab saya nak jadikan dia constant volume. Sebab tu saya tukar total pressure 11 atm, let's say this value. So, I calculate the partial pressure for gas A. Saya punya total mol sekarang dah berubah jadi 11. Dan my partial pressure adalah 11 atm juga. So, bila saya calculate, saya akan calculate dan dapat nilai yang sama untuk partial pressure for A before and after the addition of inert gas. So, apa conclusion yang saya boleh lihat dekat sini? Total number of gases molecules bertambah sebab saya ada extra molecule untuk inert gas. Jadi, total pressure of equilibrium system juga akan bertambah. However, the partial pressure of each gases in the system remain. Dia tak berubah pun macam kita calculate partial pressure gas A tadi. Dia masih kekal sebagai 4 atm before and after addition of inert gas. So, number of mole untuk reactant dan produk adalah sama. So, apa yang kita boleh relate sekarang? As a conclusion, addition of inert gas at constant volume has no effect on the equilibrium position. So, let's say saya ada example 10. This is my reversible reaction. Dekat bahagian reactant, I have 2 mole. And then dekat bahagian produk pun saya ada 2 mole for the gas. Apa yang saya buat kat sini, saya disturb the equilibrium dengan cara saya tambah addition of inert gas at constant volume. So, kita faham, bila tambah at constant volume, partial pressure akan kekal sahaja sama, tapi total pressure yang berubah, iaitu dia makin bertambah. So, what will happen? Sistem akan reduce the disturbance dengan cara dia increase number of gas molecule. Tapi, bila nak increase number of gas molecule, kita faham konsep dia akan pergi ke arah side yang ada banyak mole. Tapi sekarang case ini, dua-dua ada same number of moles. So, what can we say? Bila number of mole yang sama, equilibrium position tidak akan affected. So, there will be no shifting at all. So, itulah bahagian addition of inert gas at constant volume. So, sedikit summary dekat sini macam mana awak nak lebih faham. Kita ada banyak pasal pressure ni kan. So, contohnya saya ada increase pressure, decrease volume. Equilibrium akan pergi ke bahagian yang lower number of mole for gases component. Ingat, kita hanya calculate untuk gases species saja. Next, kalau saya decrease pressure dan increase volume, equilibrium will shift to the side with higher number of mole of gases component. And then, second type, saya tambah inert gas at constant volume. Just now, we already learned no change in equilibrium. And then, last one, addition of inert gas at constant pressure. Apabila constant pressure, maknanya kita tukar volume. So, kita change the volume. So, partial pressure untuk each gases akan drop ataupun decreases, berkurang. Dan equilibrium akan pergi ke bahagian yang banyak number of mole for gases component. So, itu sahaja untuk bahagian effect of pressure and volume on equilibrium based on Chatellier's principle. So, I will see you guys in the next video. Bye!